Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv kuj yuav los muab ib zaj me dab neeg, neej neeg los yog lub neej tiag ntawm kuv tus kheej yom coj los tham piav qhia tso rau peb tau saib tau mloog laug lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua. Yog li ntawd thov caw ib tsoom me kwv tij nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus los koom nrog rau kuv zaj me dab neeg neej neeg lub neej tiag tshwm sim rau ntawm kuv tus kheej uas yuav muab tham rau peb tau paub tau mloog txuas ntxiv tom ntej no. Yog li thov caw peb txhua leej txhua tus los koom thiab los mloog nrog rau kuv zaj me dab neeg neej neeg lub neej tiag nyob rau ntawm kuv yom. Ua ntej no yog hais tias koj los saib nrog rau kuv tshooj es yog koj ho tsis tau nias subscribe caum tiv tam rau kuv no los koj ho pab caum nias like, nias subscribe rau kuv tshooj thiab es peb kuj sib caum sib cog los mus ua lub neej sib raws nyob rau saum huab saum cua nrog neeg ntiaj teb sib tw khwv noj khwv haus thiab yom. Yog li ntawd yuav los mloog kuv tham txog kuv zaj me dab neeg. Mas kuv zaj me dab neeg no mas lub neej tiag nyob rau ntawm kuv, nws tshwm sim muaj rau kuv tus kheej es yog xyoo puag thaum 2008 yuav txog rau 2009 ntawd yom. Ces kuj ze ze rau lub peb caug ntawd thiab tab tom tib neeg hlais nplej tas, yuav tas tas ntawd ntag lawm yom. Es tib neeg tab tom sau nyuag nplej coj los pawv ua tsheej pawg cia, es yuav npaj coj mus ntaus los yuav npaj mus ntaus es yuav muab thauj muab ev coj los tom vaj tom tsev. Cov ev los kuj ho ev, ho cov tsis ev los kuj cia li ua txhab rau rau tom teb liaj ntsuas phoo cia xwb. Mas nyob rau xab maim ntawd mas cov tib neeg ua liaj ua teb lawv ua teb ntau xwb yom. Mas lub neej kuv nyob rau toj siab ces toj toj siab thiab yeej tsis tshua muaj tub sab tub nyiag. Ces tib neeg yeej tsis nco qab ntshai, tsis nco qab faj li. Tias tsam muaj neeg tuaj muab yus tej nplej tej qoob tej loo tom tej teb nyiag, ua teb rau puag nram tej kaum dej kaum hav ces deb deb kawg nkaus. Ces yeej tsis muaj txoj kev yuav mus los tom tej pem tej, tsis muaj tsis do dus, neeg tsawg tsawg thiab xwb yom, ces yeej tsis muaj tub sab tub nyiag yuav mus txog yus tej teb li. Ces tib neeg kuj ho tso tso siab ces cov uas ua tau nplej tag los kuj ua txhab muab nplej ntim rau hauv, muab liaj rau hauv. Ces xab maim ntawd ces yeej tsis muaj kev tsheb mus nram nroog tej los mus deb deb thiab mus tsis tau. Ces kuj yog hais tias thaum ua ntaus nplej tas ces kuj muab pawv nplej ntawd coj mus yawm rau saum kawm, suav hais tias tau ib xyoos ntawd tau tsawg kawg, ntawd ntim rau saum lub txhab xwb, ntawd tso tsheej niaj tsheej xyoo tom teb. Ces yeej tsis muaj leej twg pais kov pais ua cas rau yus tej nplej ib nyuag qhov hlo li lauj yom. Ces dhau li ntawd, kuv zaj me dab neeg no thaum ntawd ces kuv kuj ho tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub sij hawm ntawd ze rau thaj tsam uas pib luaj teb, yuav ua teb nplej no ntag yom. Ces kuv kuj ho tham tau tus hluas nkauj ntawd, ces tus hluas nkauj ntawd los kuj wb ho sib paub, mas peb yeej ib txwm nyob ib lub zos ua ke tab sis mas ho tsis tau yuav sib tham sib nyiam hais tias yuav ua nkauj ua nraug li. Ces nyob rau xyoo 2008 2009 ntawd ces yus yeej yog ib tug me nyuam tub muaj 12 13 xyoos, yeej txawj txawj nrog luag cov hlob mus tham hluas nkauj, yeej paub paub nyiam hluas nkauj lawm thiab ces yeej tab tom uas nrhiav tham hluas nkauj rau qhov ub qhov no. Ces nyob rau xyoo ntawd ces kuv kuj ho tham tau tus ntxhais ntawd, mas tus ntxhais ntawd mas nws lub npe hu ua Iab Oo no na yom, tsis qhia xeem tab sis mas kuv kuj ho yuav qhia tias nws lub npe hu ua Iab Oo no yom. Ces kuv thiab kuv tus hluas nkauj Iab Oo wb sib tham puag thaum peb luaj teb nplej ntawd mus txog ntua rau puag thaum lub peb caug no noj tas. Ces nyob rau uas lub sij hawm wb tseem sib tham ntawd ces peb kuj yog hais tias sib nyiam thiab niaj hmo mus nyob ua ke nrauv, sib nrauv tsheej hmo tsheej hnub sib tham. Muaj tej los puag nram tej deb deb kawg nkaus li. Ces ob leeg peb kuj mus pauv zog qhov ub qhov no mas nyob toj siab nyob rau peb yav ntuj qub qab mas tsis paub hais tias nyiam no xyov zoo li cas tab sis nyob rau peb lub neej yav ntuj qub qab ces peb tej nplej tej teb tej ces yog tias nws av tawv tawv thiab uas tiaj no ces peb kuj yuav muab cog. Ho yog hais tias av ntxhab ntxhab teb ntxhab ntxhab av phom phom ces peb kuj yuav muab txawm sib pauv zog txawm, txawm nroj fab fab teb fab fab txij nkaus hauv caug tej los muab nplej tseb thoob plaws teb ces sawv daws sib pauv zog ntws mus txawm ces tej thaum ces cov teb me teb tsawg ces pauv zog coob ces kuj ib hnub tag nrho. Ho tej thaum ces kuj twb tsis txaus ua thiab yog pauv zog neeg coob coob. Ho yog hais tias nplej ntau ntau ua teb ntau ntau thiab pauv zog tsawg tsawg ces kuj yuav txawm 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 li ob peb hnub thiab thiaj li mam tag. Ces kuv tus hluas nkauj wb kuj ho tau sib sib pauv zog sib nyiam. Kuj xav tias ntshe txoj hmoov yuav muaj thiab, yuav sib tau thiab yuav sib hlub thiab no mas yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv kuj nrog tus hluas nkauj wb sib pauv sib pauv zog ua ua teb tag ib cim teb, ces txog ntua rau thaum uas lub caij uas hlais hlais nplej tag nrho, ces niam thiab txiv lawv muab nplej uas coj mus sau, los yog tias sau nplej coj los pawv ua pawg tas ces nplej txua ces nws kuj ho yuav pawv nws ib pawg loj loj cia. Ho nplej nplaum ces nws ho kuj yuav pawv ib pawg loj cia ces nyob nyob muaj ib hmo lawv pawv nplej tag tseem tsis tau npaj tias yuav ntaus no ces tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv kuj tuaj pawv nplej yom. Nyob rau hnub ntawd ces lawv kuj tuaj pawv nplej tag ces hluas nkauj niam lawv kuj kom kuv nrog, hluas nkauj kuj kom kuv mus nrog lawv pab lawv uas sau nplej thiab na yom. Ces kuj sib tham tias nyob rau hmo ntawd ces tus hluas nkauj no yuav pw zov teb, zov lawv pawg nplej ntawd thiab zov ob pawg nplej no yog ib pawg nplej nplaum, ho ib pawg nplej txua ces ho yuav nyob zov ib hmos no ces tus hluas nkauj ntawd ho kuj hais tias yuav nyob zov no ces lawv kuj kom nyob zov. Mas peb daim teb mas kuj nyob rau puag nkaus lawv daim sab ntawm lub roob sab nraud, ntxeev sab nraum ub thiab. Mas lub roob nto plaws mas sab nraud mas yog peb teb, ho sab nraum no mas kuj ho yog tus hluas nkauj lawv teb. Tab sis mas niag hav zoov hav tsuag ces tib neeg mus tho kev mus plob mus tua nas xwb. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv kuj ho xav tias ntshe tus hluas nkauj ntawd yuav pw teb thiab no lauj yom. Ces kuj ua rau kuv xav tias kuv kuj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, yog koj pw teb xwb no ces cia ib tsam kuv mam li rov qab los nrog koj pw zov teb, zov nej cov nplej. Mas nyob rau sab nraud mas peb kuj tseem hlais tsis tau tag thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tseem pw nyob rau nraum teb thiab no ces kuv kuj ho rov qab pais rau tom peb daim teb lawm, ntxeev sab roob sab nraud pais tom teb lawm. Kuv pais npaj hmo noj tag, da dej tag, dej los kuj nyob deb deb puag nram kwj ha ces mus da dej noj hmo tag twb poob rau 8 moos 9 moos ntawd lawm. Ces kuv mam li ho kwv rab niag phom kej nqa lub niag teeb, xab maim ntawd mas peb tseem taws cov teeb uas rau roj, cov teeb kuab noj roj teeb ntawd xwb yom, lub hau liab liab ntawd xwb yom, muaj ob yam roj ntsaws rau hauv ces muab lub teeb ntawd ntswj. Cov teeb ntawd mas peb nyob rau sab toj siab pem mas yog teeb Nyab Laj yom, peb kuj taws cov teeb ntawd xwb. Ces kuv kuj ho nqa lub teeb thiab kwv rab phom ces rov qab los rau nraum tus hluas nkauj lawv teb nraum no. Mas kuj tsis paub hais tias yog vim li cas li, yav tag los kuv tus hluas nkauj wb ua nkauj ua nraug sib tham, mas nyob rau niaj hnub niaj hmo tuaj nrog nws zov daim teb kuj tsis muaj dab tsi tsis muaj li cas thiab. Tab sis ua cas hmo ntawd tus hluas nkauj no wb tau loos hais tias nws yuav pw teb, ces kuv kuj yuav tau tuaj ua nws luag pw zov teb no lauj yom. Ces kuv tuaj txog cas, kuv tuaj txog ua cas es ntshiab to xwb. Ces kuv xav tias ntshe lig tsam no es twb yog 9 moos lawm, es ho tsis pom tus hluas nkauj Iab Oo no nyob qhov twg li, es xyov tes nws mus qhov twg. Ces kuv txawm hu nws ntag, kuv txawm hu tias Iab Oo, Iab Oo, koj mus twg os? Yog tias koj mus plob sab los yog tias koj mus da dej tsis tau los thiab lauj? Ces ntsiag to, kuv hu hu ob peb suab tsis hnov teb. Kuj ntsiag to ces kuv kuj xav tias, kuv kuj tsis paub hais tias nws kuj rov qab mus tsev no yom. Yeej vim yog tias hmo ntawd ces lawv niam thiab lawv txiv mus txog tom kev na yom, ces lawv tso xov tuaj tom tsev tuaj hais tias lawv muaj ib tug phauj nyob tom tsev tau tag lub neej txoj sia lawm no na. Ces niam thiab txiv lawv rov qab pais txog tom, lawv pais rov qab pais tsev yom, txog caij pais tsev ces rov qab pais txog tom kev. Ces tus phauj ntawd xiam es tso tus ntxhais nyob tom teb ces ntshe tsam tsis tau luag thiab, xyov tes kuv puas yuav tuaj nrog ua nws luag pw thiab no yom. Tab mas ces lub sij hawm ntawd ces niam thiab txiv thiaj rov qab los tos tus ntxhais ces lawv maub maub rau tom tsev lawm. Ces kuv tsis paub lauj, kuv pheej nyob tos nyob tos li 30 nas this ces npab, ua cas es ho pom ib niag kwv ib rag dej dub lus dub lus puag nram qab teb los. Kuv ntsia ntsia puag nram qab teb no ua cas tsaus tsaus ntuj thiab yom. Cas nws kuj qaim hli nrig thiab os, tsaus tsaus ntuj thiab qaim hli nrig thiab ces Lub sij hawm ntawd ces kuj yog qhuav qhuav thiab qaim qaim hli thiab ces kuv ntsia ntsia rau nram qab teb ua cas dub lug dub lug los, tsis tawm teeb li, tsis tsom teeb li ntag. Los ze zus saib ces yog iab oo ntag lawm. Ces kwv lub raj thiab tseem ev ib kawg niag khaub ncaws es coj pes ntxhua no lawm yom. Ces tsis tawm teeb tsis muaj teeb li, ces kuv noog hais tias, Iab oo, es cas twb lig tag npaum li no koj tseem mus da dej thiab, koj puas tau luag? no rau nws ntag lauj. Ces niag iab oo ntawd nws kuj ho teb rau kuv tias tus iab oo no mas nws tsis yog iab oo lawm, nws yog dab lawm. Tus iab oo no ces tus iab oo tiag ces nws kuj ho pais tsev lawm no na yom. Ces tus iab oo dab no ces nws kuj hais rau kuv tias twb yog tias ua hauj lwm ntau ntau thiab tsis khoom mus da dej li thiab ntxhua khaub ncaws ntau ntau ces nws nyuam qhuav pais ntxhua khaub ncaws tag ces kuv los ces kuv hu hu nws ces nws hnov ces nws thiaj li da dej tsuag npaj tsuag ces nws tag ces nws thiaj los. Ces tus iab oo no nws txawm muab nws cov khaub ncaws ntawd ziab tsuag tsuag tas ntag lauj. Ziab tsuag tsuag tas ces kuv yeej tsis paub hais tog twg li, kuv tsuas paub tias ntshe yog kuv tus iab oo, ntshe yog kuv tus hluas nkauj tiag xwb ntag no ces nws txawm hais kuv tias kuv puas tau noj hmo no ces kuv kuj hais tias kuv los kuj noj hmo tas lawm thiab, kuv kuj noj hmo tas kuv mam li tuaj thiab no ces nws kuj tias yog tsis tau noj hmo no los nws kuj tsis tau noj hmo thiab, es cia nws npaj hmo rau wb noj. Ces kuv tias koj tsis tau noj hmo no los koj ho npaj koj noj, kuv ces noj lawm ces kuv yuav li no lawm xwb los no lauj. Ces tag ntawd nws kuj npaj npaj hmo rau nws noj yog, mas nyob hauv tsev mas kuj tsaus tsaus ntuj, ces yus tsis pom. Ces nws yeej tsis rauv taws li os. Nyob rau hmo ntawd ces yus saib ces zoo nkaus li txawv txawv tshaj txhua hmo li lawm. Ces uas nws yeej tsis rauv taws li. Ces kuv muab lub teeb rau nws tsom rau hmo rau nws noj xwb ntag. Ces qaim qaim hli ces nws tseem noj hmo ces kuv kuj zaum ntawm ib sab ces kuv kuj hais tias cas hmo no koj tsis rauv taws lawm? Ces zoo nkaus li kuv twb hub xwm tau hais tias muaj qhov xoom xaim thiab txias siab me siab tias cas tus hluas nkauj no txawv txawv tab sis mas yus tsis nco qab ntshai li. Ces tus hluas nkauj noj hmo tag ces wb kuj yog pw pw, wb nyuam qhuav pw ib nyuag pliag zoj xwb las yom. Ua cas kuv yeej xoom xoom xaim ua ntej ntawd os, ces kuv yeej saib nws txawv txawv cuag ces nws pheej muab nws cov pob plaub hau coj los npog ntsej muag no na, yav tag los ces tsis npog thiab ces kuv xoom xaim tsawv tsawv ces me siab tsawv ntag, rau qhov nws tsis pub nws ntsej muag yus pom tseeb li lawm ne. Ces pw pw txhij tag hmo ntag ces ua cas txawm tsw tsw lwj ntag lauj. Zaum no tsw lwj ntag ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Iab oo, es cas tsw tsw lwj es yog dab tsi tuag qhov twg, nas tuag los yog ua cas tuag, dab tsi tuag qhov twg ne yom? Es koj nyob twg es kuv pais saib. Ces nws kuj tias, Tej zaum nas tuag nram tej xwb os, pw wb kav tsij pw wb. No cas kuv xuas xuas nws qab tes, pab ua cas zaum no sab tes tsis yog sab tes neeg, tsis yog sab tes uas nws tus hluas nkauj puag ta kuv pom lawm. Kuv xuas ua cas es sab tes ntxhib khuav ho no lawm, sab tes laus laus ntawm qaum tes ntawd tuaj tuaj plaub, plaub mas ntev ntev cuag dab tsi zoo nkaus tus niag liab cov kav tes ces ntxhib khuav niag txhais liab xwb lauj. Ua cas kuv xuas kiag rau ntawm sab hauv siab ho ua cas nws hnav lub tsho thiab ua cas hauv siab hmlo tag tsis muaj dab tsi li. Kuv xuas kiag rau ntawm ntawd rau pem nws lub ntsej muag ces ntsej muag txoom tas ho tshuav pob txha li pob txha lawm xwb. Ces kuv ceeb lauj, thib no kuv ceeb ces tsw tsw lwj thiab ces kuv tias, kuv txawm dag nws hais tias, o, cas zoo nkaus li uas muaj dab tsi tuag qab txag los cas, kom nws nyob kuv tawm mus saib, kuv mus saib seb yog nas tsuag tuag no kuv mus muab tshem pov tseg kom txhob tsw lwj wb thiaj tau zoo pw no ces hais hais nws kam ces kuv txawm sawv pais. Ces kuv rawv tau lub teeb ces kuv cia li maj mam sawv los, kuv tsis yog maj mam, kuv sawv los rau pem no ces kuv cia li txhob txwm tsom kiag teeb pais rau nws ntag lauj. Tib tsom teeb mus saib, ua cas yeej tseem yog tus hluas nkauj zoo zoo nkauj li qub, tes taw pham phoob li qub, tsis ntxim ntxim hlub li qub ntag. Lawv cov khaub ncaws mas yog kuv tus hluas nkauj Iab Oo rov thiab ntag. Tab mas nws pw ces muab cov plaub hau coj los npog ntsej muag ces tsis pom li thiab. Ces zaum no ces kuv xuas tau ntawd ces kuv ntshai dhau lawm. Ces kuv txawm dag nws hais tias, o, ua cas puag ta kuv da dej tag tab sis mas ces pheej khaus khaus kuv ib ce li, kuv xav mus da dej nram kwj ha no ces nws tias, yog xav mus da dej no los khaus khaus no los kuj ho mus, ua kuv luag wb pais no ces xyov yog ua li cas thiab, kuv txawm cia li uas muab teeb ib laim mus ces kuv tig loo ceev ceev mus saib kiag nws ces thaum ntawd ces nws twb sawv os, kuv kom nws sawv los ua kuv luag mus da dej nram kwj ha no ces ho ua cas nws sawv los zaum ces yog tib tug niam dab tuag lauj. Thib ntawd ces kuv laim pom tseeb ces nws yeej tsis tham lawm ces yawg, nim no kuv pom tseeb tseeb hais tias yog niam dab tuag lawm ces kuv tsis saib nws li lawm, zaum no ces kuv tsis saib nws li lawm ces kuv txawm dag nws hais tias, yog koj nkees nkees thiab koj sab no los koj nyob, kuv ho khiav pem da tsuag dej tag nrho ces kuv mam li los nrog koj ua luag pw zov nplej no ces nws, thib no ces ntshe nws xoom xaim thiab yus thiab ntag ces nws tsis pub yus pais li thiab. Ces kuv ua txuj ua ub ua no ces kuv kuj hais tias, yog ntawd koj yuav nrog kuv pais thiab no los pais tab mas nyob ko tos kuv tso zis no tso es wb mam li pais no los. Ces thib no ces kuv tawm los txog ntawm qhov rooj ces kuv kuj txhob txwm tso zis kiag ntawm qhov rooj ntawd xwb ntag. tso zis kiag ntawm qhov rooj ntawd lauj, ces kuv maj mam muab lub qhov rooj ntawd xauv ntsuas phoo rau ntag. Maj mam muab qhov rooj xauv ntsuas phoo, ces kuv nias kiag nrov nrawm no ces kuv mam li tso kiag teeb mus saib ntawm qhov rooj ntawd ua cas tseem siv los sawv tib tug niag dub nciab ntawm qhov rooj ntawd thiab lauj. Li no ces kuv ceeb ib plhaw thiab ces kuv haj yam ntshai thiab ces, zag no ces kuv ces hais rau nws hais tias koj nyob es kuv mus da dej tso kuv mam los. Ces kuv nqa hlo rab phom ces nws yeej tsis las, nws yeej tsis kam li lauj. Li no nws paub tias kuv yuav khiav ces kuv tsawv nkaus phom ces kuv cia li tuam phov ntws khiav xwb lauj. Zag no ces tsis paub hais tias kuv khiav los ces txoj kev los fab fab thiab, mus hla hav zoov hav tsuag ntawd rau tom peb teb ces kuj yog fab fab thiab ces nkag qhov ub qhov no pais mam tshab tom peb teb thiab. Tab sis mas los rau tom kev mus tom tsev no ces mam los tshuam rau peb teb, peb txoj kev uas pais sab nraum peb teb thiab no ces khiav nce toj los ntshe khiav tsis taus ces khiav rov tav, khiav taug kev loj lauj, seb puas ntsib neeg mus teb los thiaj tau luag no ces txawm khiav los ces yeej los hnov hu ntag, hu kuv lub npe ntag tias, Tos mas, koj twb tias koj yuav mus da dej no es koj tseem khiav ua dab tsi thiab na? Es tos kuv nrog koj pais ua koj luag pais da dej thiab os. No los ces kuv yeej tsis mloog tsis tig qab li lawm, mloog nws hu deb li sab roob tid os, kuv ces txog sab roob tim no ces kuv ces sab li sab xwb ces khiav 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 los hav zoov los loj thiab ces roob xyoob roob hav zoov. Kuv txog kiag lub roob xyoob roob hav zoov tim no ces hnov hu kiag sab tid tuaj tias xyoob, sab kev sab tid tuaj muaj muab hav xyoob tuam tswm loj no yom. Ces hu kiag kuv lub npe tias, Tos mas, koj yuav khiav dab tsi heev ua luaj tus tsi? Twb tias yuav mus da dej ces tos kuv nrog koj mus ua koj luag mus da dej thiaj tau luag a. No tag zog hais li ntawd hu li ntawd rau kuv thiab ces txiv yawg ntshai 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 ntshai, kuv ntshai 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 ces kuv dhia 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 los txog ntua txoj kev uas ncaim kiag pem tom peb teb ces kuv yuav pais tom tsev los deb thiab sab dhau lawm, ces pais tom teb xwb lauj. Khiav pais tom teb, cov laus nyob tom teb tas lawm, ces khiav ncaj nraim pais tom teb ntag. Mus txog tom teb ces niam thiab txiv pw tag lawm lauj, ces mus tsa niam thiab txiv ces ntshai dhau li. Hu niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, peb qhov rooj muaj niag dab tuag nyob tom hluas nkauj teb, hluas nkauj tsis nyob, hluas nkauj pais tsev, es dab tuag muab kuv caum los. Kuv nrog dab tuag pw ces dab tuag cia li muab kuv caum los no ces kuv txiv thiaj li qhib qhov rooj pais pw ces no peb kuj coob me ntsis lawm thiab ces tus laus los kuj ho yog ib tug txiv neeb thiab txawj khawv koob thiab. Ces zaum no ces kuv txiv nws kuj tawm plaws tso nraum zoov nraud, nws kuj tsawv nkaus tau peb lub pob zeb ntag, coj los ua khawv koob tsuag tsuag tshuab tsuag, txawb ib lub ib ceg av, ib lub ib ceg teb, ib lub ceg av ntag, ua ncej zeb ncej tsua thaiv no ntag yom, lawv tej khawv koob uas txheej los thaum ub luag siv siv yom. Ces nws los txog puag nram qab teb ntag, ces txawm los nyob nrad lauj, txawm los hu hu nrad ntag lauj. Txawm los ntsiag nrad ces txawm hu hu nrad ces txawm los tsis tau lawm. Txawm los hu hu hais tias, hu kuv lub npe kiag ntag hais tias, es cas koj yuav mus khiav heev luaj li? Es koj nim khiav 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 los mus tshab plaws rau leej twg daim niag teb no. Los txog no es kuv tsis pom kev, kuv raws tsis tau koj kev tws tas lawm. Kuv mas yeej pom daim teb kawg tab sis mas kev tws tas lawm ces kuv tsis pom qab kev los. Es cas koj yuav siab phem luaj es koj yuav tsis tos kuv kiag li, koj yuav nim ntshai kuv tag npaum. Koj twb hais rau kuv hais tias koj ua los mus da dej thiab yuav mus da dej no cas koj ho khiav los lawm. Kuv los mus ua koj luag cas koj ho yuav tsis tos kuv kiag no ces nws txawm hnov hais hais li no nram ntug teb tuaj ntag lauj, ntug teb yeej tsis tshua deb thiab. Tab mas kuv txiv ua khawv koob li ntawd thaiv tas ces kuj los tsis ze peb thiab ces kuv kuj ntshai dhau ces kuv kuj los txog ces kuv sab thiab ntshai ces kuv pw ib nyuag pliag zoj ces kuv txawm tsaug zog mus lawm li ntag lauj. Tsaug zog mus ntag ces tag kis tsim los, kaj ntug tsim los ces pom pom kev qaib qua qua lawm ces nas noog quaj quaj heev ces mam li sawv los. Ces kuv txiv mam noog hais tias yog ua cas, cas kuv twb tias kuv pais nrog hluas nkauj pw zov teb, ua hluas nkauj luag zov teb no ua cas kuv ho khiav tus niag txoj siav qhi thiab ntshai tag npaum li ntawd yog muaj xwm txheej dab tsi no ces kuv mam li piav rau kuv txiv hais tias hnub no mas kuv kuj mus pab tus hluas nkauj pawv pawv lawv pawg nyuag nplej. Lawv pawg nyuag nplej nplaum ces lawv kuj pawv ua ntej tas lawm ces tshuav pawg nyuag nplej txuas ces kuj pawv pawv tag. Ces hluas nkauj niam lawv yuav mus tsev ces tshuav hluas nkauj ib leeg nyob zov teb, lawv kom hluas nkauj zov teb na yom. Ces kuv kuj hais tias yog hluas nkauj ib leeg nyob zov teb tsam tsis tau luag ces kuv los da dej noj mov tsuag tsuag tag kuv li rov qab pais nrog hluas nkauj pw zov teb na yom. Ces wb sib tham li ntawd. Ua cas kuv pais txog ces ntsiag to twb ib tag hmo 9 moos lawm. Kuv hu hu los tsis hnov suab sab qhov twg tuaj, tshav ntuj nrig tsis yog uas qaim hli nrig xwb ces tsis muaj neeg teb li. Ua cas nyob nyob twb ze li 30 nas this ncov lawm. Ua cas kuv saib saib mus nram qab teb ho ua cas nkag nkag nram qab teb los kwv lub niag raj dej thiab es lub niag kawm pais da dej los ntag no. Ces los txog ces kuv saib ua cas yog niag hluas nkauj Iab Oo ntawd ntag, yog kuv niag hluas nkauj Iab Oo. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias, ua cas hmo no koj yuav mus da dej lig tag npaum li ntawd thiab, koj los ho twb tsis tawm teeb thiab es koj puas tau luag? Cas koj ho tsis tos kuv es kuv tuaj txog rau wb mam li mus da dej no yom. Ces nws kuj hais tias nws ib leeg xwb ces nws npaj npaj ub npaj no, nws kov qhov ub kov qhov no ua hmo tiav ces nws mam li ho mus da dej tso kom txias txias mam los pw, hais li ntawd rau kuv no na. Ces kuv saib zoo nkaus li uas txawv txawv kawg nkaus li lawm. Cas rauv taws los nws kuj tsis rauv, ces kuv muab teeb rau nws tsom noj hmo, nws twb tsis pub kuv tsom thiab. Ua cas wb pw pw txog ib pliag noj hmo tas ces wb ho mus pw ib tag hmo lawm, ze rau 10 moos 11 moos no txawm hnov tsw tsw lwj ntag, ces kuv hais nws hais tias kuv yuav mus saib seb tus dab tsi tuag nyob qhov twg, nyob qab tsag los qhov twg, coj mus tshem pov tseg kom ho xob tsw tsw lwj rau wb thiab no ces nws tsis kam li. Tsis kam ces kuv yeej xoom xoom xaim lawm ces ua cas ib pliag ces kuv kuj ho dag nws hais tias kuv yuav mus da dej khaus khaus kuv li. Kuv tuaj chob chob kuv khaus khaus kuv mus da dej. Hais mus hais los ces nws yuav nrog kuv pais ua kuv luag pais thiab no ces, no ces kuv ntxias ntxias nws ces kuv dag nws tias kuv yuav tawm los mus tso zis, tso wb mam pais no ces kuv tso zis ces kuv tso kiag qhov rooj ces kuv muab qhov rooj xauv kiag ntsuas phoo ua cas xauv kiag ntsuas phoo xwb ces kuv tso kiag teeb saib ntawd ua cas nim siv tuaj sawv tug niag dub nciab ntawm qhov rooj ntawd lawm. Ces kuv twb ua ntej kuv yuav tawm los liaj qhov rooj tau ne kuv ib saib meej meej ces twb yog niag dab tuag xwb lauj. Ces thaum xub ces kuv xuas xuas tau nws ces nws kuj yog ib tug hluas nkauj pham pham thiab. Tab pw ib pliag ces xuas kav tes ua cas ntxhib khuav qaum tes tuaj tuaj plaub, xuas mus rau xub ntiag ua cas hauv siab hmo tag, xuas mus ntsej muag cas ntsej muag caws caws laus laus ntsws ntsees xwb lauj. Kuv ceeb heev li lawm ces kuv yuav tawm khiav ces kuv xav li cas los tsis tau li ces kuv txawm cia li muaj ib thib niag ces kuv dag dag tau nws tias kuv yuav los mus tso zis ces kuv tso kiag teeb tau ces kuv pom kiag nws tseeb tseeb ces kuv saib ces dab tuag ntag lauj. Dab tuag ces kuv thiaj dag nws ces kuv muab qhov rooj xauv kiag ces kuv hais nws tias, ua ntej kuv yuav khiav los ces kuv hais nws tias kuv mus da dej, koj nyob twj kuv da dej tas kuv mam los. Kwv kiag rab phom ces kuv khiav los ces yeej hnov nws caum kuv los li. Tsis paub hais tias kuv txog lub roob sab tim no nws txog lub roob sab tid ces nws yeej hu kuv nraim tias, cas kuv mus da dej kuv ho tsis mus da dej kuv ho khiav lawm tos kuv thiab, tos nws thiab nws yuav nrog kuv mus ua luag mus da dej no ces kuv ntshai dhau ces kuv khiav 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 taug kev los. Yuav khiav los txoj kev hav zoov txais saum luag teb tshuav los los sab dhau thiab nce toj ntshe khiav tsis taus li. Ces ua siab khiav taug kev seb puas los ntsib neeg tom kev thiaj li muaj khub thiaj tau luag lauj. Ces khiav los ces txog ntawm peb teb ces thiaj li tom tsev los deb thiab ces mus tsis tau ces peb nyob tom teb ces thiaj li khiav los txog tom teb li nag hmo los hu hu nej txog siav qhi ces khiav los ces los pw ntawd ces tsim tam sim no xwb las as. Ces nyob rau ntawm kuv zaj me xwm txheej los yog tias qhov teeb meem nag hmo tus hluas nkauj tau pem tsev es xab maim nws tsis muaj xov tooj ces sib hu sib tham tsis tau ne yom. Ces nws kuj tau pem tsev ces kuv kuj ho mus ntsib dab los yog pem nrog dab tuag pw tom lawv daim teb li ib hmos ntawd. Ces ob hnub tom qab kuv kuj ho los pem tsev, los pem tom tsev ces kuv kuj ho los tham thiab ho los piav qhia rau kuv tus hluas nkauj ntawd hais tias nyob rau hnub i uas nram teb uas pawv nplej tag ntawd koj tias koj yuav pw zov teb tsis tau luag, niam txiv rov qab tag kuv los nrog koj pw los ua koj luag pw no na yom. Ces kuv tsis paub hais tias teeb meem li cas li. Kuv xav tias koj tseem nyob tom teb ces kuv kuj los npaj hmo da dej tag noj hmo tas. Ces poob rau 9 moos ntawd lawm ces kuv rov qab los txog rau tom nej teb. Los txog cas ntsiag to, kuv los piav piav qhia rau tus hluas nkauj li ntawd tias ntsiag to xwb tsis pom leej twg nyob teb, tshav ntuj qaim hli nrig. Ces kuv hu hu tus hluas nkauj no, Iab Oo, Iab Oo, koj mus qhov twg lawm? Hu hu tias Iab Oo, koj mus plob sab los pais dab tsi ua cas tsis pom koj? Ua cas twb tau kaum tawm nas this lawm yeej tsis hnov teb tsis hnov suab sab, twb ze mus rau yuav muaj 30 nas this ntawd lawm. Ces mam li pom uas Iab Oo no nws nkag nkag qaim hli nrig ces los nram qab teb los, kwv lub raj thiab ev lub kawm los ces kuv txawm nug hais tias, yog koj pais da dej cas pais tsaus ntuj tag npaum, koj puas tau luag thiab cas tsis taws teeb? Ces yeej tsis taws teeb li ces hmo ntawd ces nws txawv txawv kawg nkaus li ces kuv thiaj nug nws ces nws thiaj li hais tias nim teeb nim coj tas los yog teeb puas lawm. Ces thiaj li los hauv tsev nws ziab khaub ncaws tas. Kuv piav piav qhia li ntawd rau kuv tus hluas nkauj ntawd yom, tias nyob nram teb ces nws ziab khaub ncaws tas ces nws los hauv tsev ces nws tias puas tau noj hmo, tsis tau noj hmo ces rau mov wb noj no ces nws rau mov ces nws tsis rauv taws li ces taws teeb, kuv taws teeb rau nws noj hmo tab sis mas nws tsis kam ua kuv taws li, ces nws yuav taws teeb xwb ces nws taws teeb ces nws tso tuaj rau kuv ces lub teeb ci kuv ces kuv tsis pom nws tsis tseeb. Ces nws noj hmo tas ces kuv thiaj li tau nrog nws pw ib tag hmo cas tsw tsw phem, tsw tsw lwj ces kuv tsis tau luag ces xuas xuas tau nws ces yog niag dab tuag ces kuv khiav los, es khiav rov qab los rau tom peb teb tom no. Ces kuv tham tham li ntawd piav qhia rau kuv tus hluas nkauj ntawd ces Yaj Oo ntawd ces nws muab kuv cem cem hais tias cas kuv tsis ua zoo saib li thiab no ces kuv kuj teb rau nws tias nws los tsev los kuv kuj twb tsis paub thiab es yog vim li cas twb tias yuav pw teb no cas ho tsis pw teb tiag ho los tsev no ces nws kuj ho piav piav qhia nws kuj cem cem kuv tias lwm zaus ua zoo saib ua zoo xyuas thiab yus twb paub nws tus cwj pwm hais tias yog li cas rau li cas lawm no na yom, thiab nws tus neeg nws coj li cas nws nyiam li cas. Tej neeg txawv txawv txhob mus ntseeg txhob mus mloog tsam yog dab tuag dab tom tej. Nws kuj ntuas ntuas kuv thiab. Ces nws kuj ho piav piav nws qhov teeb meem hais tias twb tias yuav pw zov teb tsis tau luag ces kom kuv los ua nws luag pw zov teb no tiag. Tab mas niam thiab txiv los txog tom kev no ces twb yuav tsaus ntuj. Ces lawv tso xov tuaj tias dab tsi niag phauj tom tsev nws ntau xiam lawm tau tuag kom sawv daws los tsev kom tag no ces thiaj li niam thiab txiv tias ntshai tsam tsis tau luag pw tom teb ces niam thiab txiv thiaj li los tos kuv rov qab pais tsev lawm ces peb thiaj mob maub los txog tsev, mob maub rov qab los tsev lawm. Ces kuv thiaj tsis paub xwb. Ces wb kuj sib sib tham thiab sib sib piav qhia li ntawd ces nws kuj cem cem kuv thiab kuv los kuj cem cem nws thiab. Ces wb kuj nrog nws tham tham nyob nyob txaus ntuj teb tag hmo ces nyob rau toj siab ces yus kuj ua nkauj ua nraug sib sib swm thiab ces kuj tej hmo ces kuj yuav nrog nws nyob kom kaj ntug los kuj nyob, tsis nyob los kuj nyob nyob tham pem ib pliag txaus ces yus kuj rov qab los pem tom tsev pem pw tom tsev thiab. Los yog hais tias tom qab ntawd txog rau lub 30 ces peb mus ua si pov pob dhia 30 yom. Ces txog lub 30 ntawd ces muaj tib neeg mas ua lom zem tshaj plaws li nyob rau lub tsiab 30. Ces cov neeg zos txawv zos ob cag los kuj tuaj koom, ho yus los kuj mus koom lawv cov zos ob cag thiab. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces lawv cov neeg txawv ob cag zos tuaj koom koom thiab tuaj saib peb tuaj ua dhia pob dhia tsiab 30 ces thib no lawv txawm tuaj pom kuv tus hluas nkauj lauj. Lawv tuaj pom kuv tus hluas nkauj ces nws kuj ntxim hlub tsawv, nws kuj yog tus neeg loj tsawv tseem siab tshaj kuv thiab. Ces nws yeej nquag nquag ua noj ua haus tas zog li. Ces Hmoob nyiam nyiam, ces Hmoob txawm tuaj tom kev, Hmoob kuj tuaj nrog nws hais lus ob zaug peb zaug thaum uas yus tsis nyob thiab thaum uas yus pem plob los yog pab tsi lawm. Ces nws los yeej yog ib tug uas neeg paub tab thiab, ces lawv tuaj ces tsis zoo yuav tias cem cem kom lawv khiav. yeej qhia ncaj hais tias nws muaj hluas nraug lawm, tab sis mas nyob kev sib tham kev hais lus xwb ces yuav tham hais lus nrog tsawg leej los yeej tau kawg. Tab sis mas yog yuav yuav no ces yuav yuav tus uas nws nyiam thiab nws xaiv xwb no ces tag ntawd tag nrho lub tsiab peb caug ces hluas nraug nyiam nyiam nws ib yam nws tham lus zoo zoo thiab nws lub siab zoo zoo ces nws tus cwj pwm zoo zoo, nws nyiam nyiam tib neeg, nyiam nyiam khiav kheev hais lus ces tib neeg nyiam nyiam. Thiab nws tsis cem leej twg tuaj los nrog hais lus ib pliag nws yeej kam nub hais tias txog caij txog nyoog txog moos, tham txog 9 moos nws saib zoj moos 9 moos lawm ces kom lawv pais tsev. Yog tus tsis kam pais no los lawv kuj saib nws kuj yog ib tug neeg paub tab thiab neeg tsheej haj thiab, ces lawv kuj cam pes ces lawv kuj pais tsev. Ces nyob nyob ces lub peb caug tag nrho ces npaj pais ua teb, npaj cov pais hlais yeeb ntawd yom. Nyob rau toj siab ces tib neeg kuj hlais yeeb, ua nyiag ua yeeb thiab, ces ua npaj pais hlais yeeb no ces niam txiv pais hlais yeeb tas ces tshuav tus hluas nkauj tab tom npaj lub kawm pais txog pem qaum zos yuav pais teb yuav pais hlais yeeb nrog niam txiv hlais yeeb no ces, ua cas cov hluas nraug nyob txawv zos no lawv tuaj tos kev lauj. Lawv tuaj tos kev ces lawv muab kuv tus hluas nkauj no zij, muab kuv tus hluas nkauj no zij muab coj mus yuav lawm. Muab coj pais ces niag poj niam ces txawm tias tsis yuav no los yog tus poj niam uas nws txawj xav ces nws yuav tsis mus lob yeeb lob tshuaj. Txawm nws yuav nyiam nyiam nco nco nws tus hluas nraug kawg nkaus los nws tsis lob yeeb lob tshuaj li, tsis mus ua tej yam puas tej yam tsis zoo li. Tab sis mas nyob rau peb Hmoob los yog poj niam lub siab ces yog tias tau mus nrog tus txiv tus txij tus nkawm uas xub xub tuaj mus yus yij yus chua yus yuav mus twb mus nyob li ntawd ob hnub peb hnub tom lawv tsev, twb mus pw ob hmo peb hmo ib yam li lawv hais twb muaj txoj kev sib hlub los yog tias ib yam li hais txoj txaj muag nyiam no twb tau ob leeg liab qab pw ib lub txaj, pw ib lub chaw ua ke ua niam txiv lawm ces tus poj niam ces yeej los ua ib siab txiav txim siab hlo hais tias zaum no ces nws nrog yus pw tag li no lawm ces nws yeej yuav tsum, yus yeej tsum muaj nws tus me nyuam xwb xwb li. Ces ua siab yuav nws nrog nws nyob, nws thiaj phem los twb los lawm ces nrog nws nyob. Cov poj niam uas nws txawj xav thiab nws lub siab zoo yom. Ho cov uas tsis txawj xav ces nws yuav ua nqaj ua nqug lob yeeb lob tshuaj txov nws txoj sia li cas los kuj muaj. Ces nws kuj mus ua nws lub neej lawm, nws kuj tsis nco qab yus. Tom qab no ces kuv kuj ho loj muaj nyog li 15 16 xyoo, ces kuv kuj kho siab thiab mob mob siab nco nco tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus li. Tseem nco seev qub qees nws xwb, nco ntsoov nws lub npe rau kuv tsis ploj tam sim no. Mas nyob rau tam sim no mas twb poob rau 2022 niaj hnub tam sim no lawm, tab sis mas tseem nco ntsoov nco rawv nws lub npe xwb. Nws kuj tsis yog ib tug hluas nkauj yuav zoo zoo pes tsawg thiab, tab sis mas nws kuj lub siab zoo zoo tas zog, ces yus ntshaw ntshaw yus nyiam nyiam yus tshua tshua. Ib yam peb tib neeg peb txiv neej ces nyob rau xab maim no tsis yog xab maim thaum ub, xab maim no los yeej zoo ib yam. Thaum yus tham no mas yus xav tham tus kom nws ua tham lus nyaij nyaij yooj yooj yim ib yam luag hais lo lus txaj muag, mus tham kiag ib pliag zoj xwb ces tau sib chob lawm ntag. Tab sis yog tias yuav los ua poj niam, yuav los ua lub neej no ces yuav tus zoo, tus neeg tsheej haj, tus neeg uas nyob tom vaj tom tsev es hnav tiab npog txij puag nram hauv caug, thiab hais lus zoo zoo rau txhua leej txhua tus, sawv daws nyiam nyiam xwb. Ces Kuv nyob nyob kuv twb muaj 15 xyoo ces kuv thiaj li ua siab tuaj tsiv teb chaws tuaj mus kawm txuj kawm ci nyob rau uas pab sab teb chaws uas peb ceg ciam dej ciam av ces kuv kuj tuaj mus nyob nyob laus tag tav ntuj li no kuv yeej tseem tsis tau yuav poj niam, tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj hluas nkauj. Yog li ntawd kuv zaj me dab neeg, neej neeg lub neej tiag nyob rau ntawm kuv tus kheej tshwm sim rau ntawm kuv lub neej pab xyoo 2009, 2008 2009 ntawd uas tau nrog tus hluas nkauj tham thiab nrog hluas nkauj mus pw zov teb pw pem teb, es ntsib dab tuag nrog dab tuag pw na, kuj muab tham los xaus tso tseg txij li tam sim no xwb. Peb mam li los sib ntsib thiab sib cog los mloog nyob rau lwm zaj dab neeg, neej neeg xov xwm los yog tias dab neeg nyob rau phaj ob phaj peb tom ntej no ntxiv yom. Es sawv daws noj qab nyob zoo thiab yog leej twg tsis tau los koom nrog rau kuv, nias subscribe, nias like nias share rau kuv los kuj ho los caum kuv thiab. Es kuv tso neej neeg dab neeg, lub neej xov xwm, txhua tsav txhua yam tej kuv tso los nej thiaj li tau pom thiab tau paub thiab nrog kuv saib nrog kuv mloog laug lub caij lub nyoog ua ke yom. Nyob rau hauv kuv tshooj ces kuv kuj yog ua tas laus los yog hais xov xwm tas laus los yog hais qhov tseeb los kuj yog, tham dab neeg los kuv kuj yuav tham thiab tso rau YouTube, tso rau tshooj no thiab yom. Es sawv daws ho los nias subscribe nias lub tswb pub rau kuv thiab es peb mam sib cog los mus ua neej nyob rau saum huab saum cua, peb mam sib ntsib dua na. Sawv daws noj qab nyob zoo yom.